Адамчык, які нам, філолагам, больш знаёмы пад сваім псеўданімам Адам Глобус. Наша сённяшняя сустрэча незвычайна тым, што гэта не проста сустрэча студэнтаў філалагічнага факультэта, выкладчыкаў з вядомым пісьменнікам. Яна незвычайна яшчэ і тым, што відэазапіс гэтай сустрэчы патрапіць да настаўнікаў, школьнікаў, папоўніць школьныя відэатэкі. Такім чынам, мы распачынаем нашу размову. Калі ў аўдыторыі будуць узнікаць нейкія пытанні, то, калі ласка, задавайце іх альбо запісвайце і перадавайце Адаму Глобусу. У 2000 годзе у вас выйшла вось такая тоўстая кніжка, збор твораў на 1000 старонак. У 2001 годзе гэта кніга перастала быць поўным зборам твораў, таму што выйшла кніжка «Браслаўская стыгмата». І кажуць, што для пісьменніка больш важна не біяграфія, а бібліяграфія. І ў сувязі з гэтым такое пытанне. А, яшчэ пэўныя этапы вашай біяграфіі вы адлюстроўваеце ў сваіх творах. Напрыклад, вучоба ў мастацкай вучэльні, праца рэстаўратара. У сувязі з гэтым такое пытанне: наколькі аўтабіяграфічнай павінна быць літаратура? Ну, мне вельмі прыемна, што мяне запрасілі ў такую вот цёплую аўдыторыю, дзе людзі цікавяцца беларускім словам, беларускай літаратурай. Ну, я не лічу, што это вот поўны збор твораў і наогул, што калі-небудзь выйдзе поўны збор твораў, таму што слова «поўны» — это нейкае, ну, вот, канчатковае вырашэнне. А так як я пісьменнік жывы, ну, просто зборнік маёй прозы, вершаў. Ну, хіба што аб'ёмная кніжка, але я лічу, што ўсё ж аб'ём — это не паказчык творчасці. Наколькі моя творчасць аўтабіяграфічная? Ну, зразумела, што частка ўражанняў і наогул для мяне асноўнае ў жыцці — это рэальны факт. Ад яго я адштурхоўваюся, калі нешта пішу, раблю, малюю. Абстракцыянізм, фікшн в літаратуры мне, ну, як бы мала цікава. Каб наша гутарка была больш такая дынамічная, у мяне ёсць такая прапанова, што за добрае пытанне вот я прынёс свае кніжачкі, і калі пытанне мне спадабаецца, я буду дарыць кніжачку. Калі не спадабаецца мне пытанне, вот, кніжачкі не будзе. Калі пытанняў будзе больш, чым у мяне кніжачак, тады я буду вам вінен і прынясу на кафедру, абавязкова раздам усім. О. Ну, я не ведаю, наколькі поўна я адказаў на гэтыя пытанні. Ну, можа, ёсць наступныя? Конечно. Што падштурхнула вас да літаратурнай творчасці? І наколькі на ваш выбар паўплываў ваш бацька, наш беларускі класік Вячаслаў Адамчык? І тое асяроддзе, у якім вы знаходзіліся з дзяцінства? Ну, бацька быў супраць, каб я займаўся літаратурай, мусіць, меў рацыю. Ён хацеў, каб я быў матэматыкам. І былі ў мяне матэматычныя здольнасці, і хацеў я сапраўды займацца матэматыкай, жыў бы зараз в Чикаго дзе-небудзь, выкладаў бы ў Чикагскім універсітэце матэматыку, і было б всё добра. Это не так іранічна, не так смешна, потому что вот мой двоюродный брат выкладае в Чикаго якраз матэматыку. Ён выкладаў Токіо, а зараз в Чикаго. І таму і наогул асяроддзе, у якім я вырас, сярод пісьменнікаў, што так здарылася, што я жыў на адной пляцоўцы з Караткевічам Уладзімірам Семёнавічам. І нават не адзін раз, а два разы. На Чарнышэўскага вуліца такая, вот, я жыў з Караткевічам, і потым на вуліцы Карла Маркса. Наогул в Мінску я жыў чамусьці ўвесь час на вуліцах там, з такімі пісьменніцкімі прозвішчамі. Нават Карл Маркс, урэшце рэшт, это ж пісьменнік. Вот, і пісаў вершы, і Сёмуха, наш выдатны перакладчык, перакладаў гэтыя лірычныя вершы. «Капітал» напісаў. Ну, «Капітал» это мы ведаем, таксама вельмі разумная кніжка. Напісаў вершы. Да. Вот. Я жыў на Чарнышэўскага, на Якуба Коласа, на Янкі Маўра, вот мне так увесь час шанцавала. І я скажу, што якраз вот асяроддзе было, мусіць, за тое, каб Дзеці, вот там у Івана Якаўлевіча там вот дачка займаецца, выдатны доктар, акуліст. І шмат чые пісьменніцкія дзеці сышлі ў нейкія іншыя галіны жыцця. А я вот застаўся ў літаратуры. Я не шкадую, хоць бацька быў супраць. Талент перадаецца ў спадчыну? Што агульнага вы можаце знайсці ў вашым стылі, творчым і ў стылі бацькі? Ну, ведаеш, я лічу, што са зменай як бы дзяржаўнага ладу, скажем так, які адбыўся на гэтых вот тэрыторыях, каштоўнасці, сямейныя каштоўнасці вельмі ўзраслі. І адпаведна ўзрасло тое, што зробленае нашымі бацькамі, дзядамі, стала больш каштоўнай. Таму што калі за савецкім часам была такая формула, там, сын за бацьку не адказвае, вельмі папулярна казалі, што на дзецях генія там прырода адпачывае. І савецкі лад і савецкая канструкцыя, мадэль грамадства, яна якраз будавалася на адмаўленні гэтых сямейных каштоўнасцей. Ну, вот, ідэальны чалавек савецкі, ён павінен быў выйсці недзе вот з інтэрната. І з інтэрната не ў сэнсе общежития, а з інтэрната ў сэнсе вот з дзіцячага дому. Каб у яго не было ні бацькоў, ні сям'і. Вот ён быў чысты ідэальны савецкі чалавек. Ну, таму што стварэнне вот этого советского человека, чым займалася савецкая ідэалогія, это была даволі магутная машына, якая якраз знішчала вот эти сямейныя каштоўнасці. Зараз, дзякуй Богу, сямейныя каштоўнасці вяртаюцца, і можна ганарыцца, вот калі я вучыўся ў школе, ну, сказаць, што у мяне бацька пісьменнік, это было, ну, крышку так, я б сказал, ну, по-русски вызывающе. Вот каб у мяне быў бацька п'яніца, там, працаваў на заводзе, біўся з жонкай, это было все нормально. А калі бацька пісьменнік, это значит, ты як крышку непаўнавартасны, ну, не з рабочай сям'і. Вот, не. І сямейныя каштоўнасці для мяне вельмі важныя, і все, што зроблена татам, таксама я лічу, што это узор для мяне. Значна больше, тут я суб'ектыўны вельмі, таму што для мяне там творчасць бацькі значит больше, там, чым творчасць Стральцова ці творчасць Уладзіміра Семёнавіча Караткевіча. Чаму? Таму што я з яе як бы магу больш, я магу з яе зрабіць працяг. Дзікае паляванне караля Сакса. А я ігнараваў такія вот пытанні, я яшчэ раз кажу. Ну, заўсёды я ж кажу, што самае лёгкае сказаць, што вот на дзецях генія прырода адпачывае, і як бы скасаваць, прынізіць мяне. Але ўжо калі я падрыхтаваны да этого пытання, і я лічу, што это несправядлівае пытанне, ну, потым я ніколі не ставіў сабе за мэту быць там геніяльным, там, супервядомым, і я хацеў быць проста інтэлігентным пісьменнікам. Усё атрымалася выпадкова. Тое, што вы досыць вядомыя. Скажем так, ёсць людзі, якія, магчыма, не прачыталі вашы творы, але ведаюць, хто такі Адам Глобус. А, ну, есть же справа ў тым, што калі вы ж запрасілі сюды пісьменніка, вы ж не запрасілі, ну, вы прэзентавалі мяне там выдавец, там мастак, ну, яшчэ там аўтар песень, песняроў, там, ці сяброў, разумееш, можна раскладаць это бясконца, кім я з'яўляюся, ці там бацькам сваёй дачкі. Я, можа, там в аўдыторыі, калі прыйду в лінгвістычны універсітэт, все будуць ведаць, што я там бацька Ядзі, ну, умоўна, разумееш. Таму вядомасць моя, яна разнастайная, і не заўсёды пісьменніцкая вядомасць большая за астатнюю дзейнасць. Ну, у тым ліку выдавецкую. Ну, у канцы 80-х гадоў вы спрычыніліся да ўтварэння такога проста культурнага феномену, як Аб'яднанне «Тутэйшыя». Якімі былі памкненні і мары тагачаснай творчай моладзі? Я адкажу на пытанне, конечно, дзякую, што ты так падрыхтавала. Табе ўсе кніжкі аддаць табе? Не, у нас таксама будзе. Не, это Не жарт. палохайце нас. Не, я не палохаю нікога. Што тычыцца Аб'яднання «Тутэйшых», што так здарылася, што той перыяд жыцця, калі краінай кіравала, ну так, можна сказаць, людзі вельмі паважнага ўзросту. Адпаведна, кіравалі не толькі краінай, а ўсімі галінамі, дзе толькі можна, заўсёды кіравалі людзі у пэўным узросце. Ну, далёка за пенсійным узростам. Не могут. Ну, можна і так сказаць. Атрымалася, што выбудавалася іерархія вялікая в савецкім грамадстве, дзе майму пакаленню, вот, маім аднагодкам проста не было месца, ну, трэба было, каб стаць, ну, знакамітым там, ці проста кніжку выдаць, трэба было там пражыць тры жыцці. Ну, мы это раптам зразумелі, што вот калі стаць у чаргу выдавецкую, то твою кніжку выдадуць, калі табе будзе там, ну, гадоў 70. Першую. И ты там лічыўся маладым паэтам, у нас лічыліся там до 50 гадоў, увесь час былі маладыя. І атрымалася, што цэлае пакаленне было незадаволена пабудовай, карацей, дзяржавай было незадаволена, калі вот так. Не, было незадаволена жыццём у такой імперіі, якая называецца СССР. Таму рэвалюцыйныя працэсы, якія адбываліся, вот, незадаволенасць гэтым жыццём, калі можна было зайсці ў краму, там, а там прадаваліся толькі лямпачкі, больш нічога. Это такая крама, ну, на кшталт вот ГУМ, калі уявіць ГУМ, да, а там толькі лямпачкі прадаюцца. І больш нічога няма, проста няма нічога. Вот. І шмат якія праблемы ўзнікалі. Карацей, это самае рэвалюцыйнае пакаленне. А каб рабіць рэвалюцыю, трэба было ствараць арганізацыі. І адна з такой арганізацый была арганізацыя «Тутэйшых». Тое, што яна насіла яшчэ такую нацыянальную вопратку, што у нас была мова, у нас былі ідэалы. Но такія ж рэвалюцыйныя арганізацыі быў там Піцерскі рок-клуб, напрыклад. Таксама вельмі рэвалюцыйная арганізацыя, таму што слухаць Зыкіну і Пугачёву, прабачце, мы не хацелі. Ну, не хотели мы слухаць Кобзона без конца. Вот. Мы хотели играть хорошую музыку, рок-н-ролл. Вот. И «Тутэйшыя» это просто одна са шматлікіх арганізацый майго пакалення, якая стварыла тое, што вот, імперія зла знікла, і зараз стварылася вот, незалежная дзяржава. Это ваша заслуга. Ну, я не кажу, што дайце мне за это медаль. Вот, ну, напрыклад, калі адзін з утваральнікаў «Тутэйшых» там змагаўся за незалежнасць Літвы, Сяргей Дубавец, і яму далі медаль, то я лічу, што ён яе заслужыў. Але у маніфесце «Тутэйшых» было абвешчана пэўным чынам змаганне з пакаленнем старэйшых пісьменнікаў і такое супрацьстаянне і нават абвінавачванне ў тым, што страцілі яны, гэта іх віна, што страчаны беларускі чытач, беларускамоўны чытач. Не, я б не казаў, што у нас была такая, ведаеш, што вылівалася ў канфлікт пакаленняў менавіта. Таму што канфлікт пакаленняў, там бацькі і дзеці, як бы сітуацыя не складалася, і яна заўсёды будзе як бы праблематычная. Дзеці ўсё адно будуць слухаць іншую музыку, там, і чытаць іншыя кніжкі, і будуць іх папулярныя новыя пісьменнікі, і глядзець новае кіно, это все нормально. Там больш глыбінныя працэсы адбываліся в грамадстве, і, адпаведна, «Тутэйшыя» канфліктавалі не з пакаленнем. Ну, як я мог канфліктаваць там, з Владимиром Семеновичем Караткевичем там, ці з Михасем Леоновичем Стрельцовым? Да не мог я. І на што было, і каго абвінавачваць? Сяргей Іванавіч Дубавец, які пісаў гэты маніфест, ну, больш радыкальны быў чалавек, мусіць, і зараз застаецца больш радыкальным, чым я, і таму. Да і лягчэй так вот взять, абвінаваціць бацьку ў тым, што здарылася. У «Тутэйшых» было шмат людзей і многіх сённяшніх пісьменнікаў, на многіх можна сказаць, што ён выйшаў з «Тутэйшых». Пра вас так сказаць немагчыма. Пра вас напрыканцы 80-х гадоў крытыка сказала інакш, што маладыя пішуць для упэўненасці, для таго, каб самасцвердзіцца, а Адам Глобус піша ад упэўненасці. Наколькі літаратура гульня і у сувязі з гэтым зноў пытанне, ці не было гульнёй тое, што вы са сваім братам Міраславам і сябрам Максімам Клімковічам пісалі дэтэктывы і падпісвалі іх дзіўным жаночым псеўданімам Тэафіля Сабоцкая? Ну, занадта такое вялікае пытанне, там, на што мы пісалі дэтэктывы, это одно пытанне, на што мы падпісваліся псеўданімамі, это крышку іншае пытанне. І што з усяго это выйшла, это третье пытанне. Давай так. Ну, напрыклад, я лічу, што каб я падпісваўся. Вот у нашай літаратуры ёсць тры Адамовіча: Славамір, Алесь і Антон. Так, і я б колькі не казаў, што Славаміру, што возьми ты псевдоним, это будзе больш нармальна, і тым больш у нашай традыцыі беларускай там, Колас з Купалам узялі, чаму табе не взять, потому что будуць блытаць. Да не, все будуць адрозніваць. Ну вот мы бралі псевдонимы, потому что калі Клімковіч, все ведаюць, что аўтар гімна і да сённяшняга дня у нас Клімковіч. И все Можа, лучше? Макс. Вы хотели быть кабетой? Что? Можа, вы хотели быть, уяўлялі сябе кабетай? Звычайна, наадварот было ў літаратуры. Жонцам. Ведаеце, было і наадварот, калі зараз я магу такое чыста як выдавец зрабіць такую ремарку, а сноску і сказаць, што 70% кніжак купляюць і чытаюць жанчыны. Ну, што калі выдаваць, напрыклад, энцыклапедыю для дзяўчатак, энцыклапедыю для хлопчыкаў, цалкам аднолькавую. Ну, у сэнсе па зместу. Вот. То 3 разы для дзяўчатак будзе прадавацца лепш. Адпаведна, там, калі падпісацца Даніэла Сціл, будзе прадавацца лепш нават, чым Стівен Кінг. А так як мы жывем у грамадстве, дзе ўсё ж трэба, ну, як бы кніжкі не толькі пісаць, а яшчэ і прадаваць, не толькі раздаваць, а не вяртаць тыя грошы, то чаму не? Чаму я не магу падпісацца, тым больш нікому не забаронена падпісвацца жаночым псевдонімам. Это глыбокае слово, я б сказал, і працэсы, звязаныя з гульнёй, таксама глыбокія. І я сыду просто в софистичное что-нибудь скажу, что, ведаеш, літаратура гульня настолькі, наколькі і рэлігія гульня, наколькі жыццё гульня. І што, як напісала Акутагава, што, ну, жыццё нагадвае коробочку з запалкай. Творчасці. Наколькі я сур'ёзна стаўлюся? Ну, гэта, ведаеш, пытанне хутчэй да крытыкаў, чым да мяне. Ну, калі я вот столькі напісаў, ну, мусіць, сур'ёзна стаўлюся. Конечно, сур'ёзна. Пра што вы думаеце, калі пішаце? Вось, што вось гэты кавалак, напрыклад, вельмі спадабаецца сябрам, яны на яго адрэагуюць. Вось на гэты кавалак тэксту адрэагуюць крытыкі. І вось спецыяльна напішу, каб вось ім было што сказаць, каб справакаваць іх пэўным чынам. Ці вы проста пішаце, вось, самавыяўляецеся? Ой, пісаць для крытыкаў, гэта, ведаеш, такое... Ну, трэба мець, мусіць, своеасаблівы талент тут, каб пісаць для крытыкаў. Тым больш, я вот прочитал недавно один сказ про крытыкаў, что пісьменнікі няўдзячныя крытыкам. Ну, увесь час кажуць, там, ганяць крытыкаў, што не так вот зразумелі, не тое прачыталі, не тое вычыталі. А я Я вот хацеў адно сказаць, а яны пішуць другое, а потым атрымліваецца, што крытыкі ахвяруюць сваім часам, ахвяруюць сваім талентам дзеля таго, каб грамадства мела пісьменнік. Што, напрыклад, колькі крытыкаў зрабіла, ну, як бы ахвяравала сваёй творчасцю дзеля Быкава. Ці колькі крытыкаў ахвяравала дзеля Багдановіча. Каб у нас быў Багдановіч, вот колькі крытыкаў напісала пра яго свае творы. І таму я ўдзячны, конечно, крытыкам за тое, што яны пра мяне пішуць. У мяне такая ёсць вялікая каробка з-пад абутку. Я туды ўсё складаю, што крытыкі пра мяне напішуць. Но для крытыкаў, я шчыра скажу, ніколі не пісаў. Добра, вы неяк сказалі ў адным з інтэрв'ю, што найвышэйшая пахвала для вас, калі людзі крыўдзяцца. Як вы пракаментуеце? Ой, ты ведаеш, чаго я толькі не гавару. Ну, можа, я скажу, што это жарт. Это будзе самае правільнае. Так, вам перадаю пытанне. Вось, вы пішаце ў розных жанрах, вы стварылі ўзоры урбаністычнай паэзіі, вы ўводзіце ў наш літаратурны кантэкст такі японскі жанр, як хоку. Вы пішаце казкі для дарослых, таксама вось аўтабіяграфічныя нататкі. Вось у кнізе вашага бацькі Вячаслава Адамчыка ёсць такі дадатак, які называецца «Мама плюс тата плюс мама». І у часопісе «Архэ» выйшлі зноў аўтабіяграфічныя нататкі, і так можна сказаць, дачка, пра вашу дачку. Якому жанру вы зараз аддаеце перавагу? Ну, вот этому жанру, пра які ты сказала, я аддаю. Я хачу зрабіць такі сямейны альбом. Вот калі взять, ну, працягнуць тую гутарку пра каштоўнасці беларусаў, што заўсёды у нас в хаце у звычайнай былі такія, ну, вот в нашых хатах, дзе я гадаваўся, дзе я вырас, былі такія рамачкі з фотаздымкамі ўсіх сваякоў. Прытым это такі, я называў это семейный алтарь, ён нават па выразнасці, па культуре, па любові спрачаўся заўсёды з сапраўдным абразом, што вот на покуце вісеў абраз, там Дева Мария, а побач виселі все вот сваякі. І гэты алтарь, ён быў жывы, там змяняліся фотаздымкі, з'яўляліся новыя, і у гарадскім асяроддзі это все, конечно, не мае такой формы, як местачкова-вясковая. Все это збіраецца там семейны альбом. Я не ведаю чалавека, у якога б не было это семейны альбом. Ну, ёсць там эгоістычныя альбомы, дзе все пра сябе. І калі мама пытаецца, вот, у Сергея Харэўскага, што майго сябра: «Слухай, Сергей, а чё ты весь час п'яны тут?» Он кажа: «Так только фотографуюся, калі мы збіраемся выпіваць». Дзякуй Богу, што мы вот зараз сабраліся толькі з бутылечкай вадзічкі. Каб у нас бы была касета, якая таксама стала вот да каштоўнасці менавіта хутчэй сямейнай і вот традыцыйнай. І таму гэты жанр для мяне зараз самы цікавы. І я хачу такі зрабіць мастацкі сямейны альбом, каб не толькі былі фотаздымкі, ну, як у нас яшчэ там вот фотаздымкі яшчэ збіраюць там паштоўкі, ёсць заўсёды там, ну, раней, зараз, конечно, у час тэлефона і інтэрнэта паштоўка уже не адыгрывае такую ролю, но я хачу яшчэ, каб да фотаздымкаў, да малюнкаў былі нататкі вот пра людзей, мне дарагіх і блізкіх. Наколькі цяжка пісаць пра рэальных людзей, якія могуць адрэагаваць адразу на гатовы тэкст? Вельмі цяжка, таму што людзі рэагуюць неадэкватна, я б так сказаў. Таму што была такая гісторыя, я напісаў апавяданне пра Койдалава, яно ў этой кніжцы ёсць, і апісаў, праўда, зашыфраваў, як мне здавалася, што ніхто не пазнае, апісаў свайго двоюроднага брата. Вот. І ён сказаў всім, што за это апавяданне ён просто отверткой мяне зарежет. Это не жарт, потому что скончылася вельмі сумна, таму што сабраліся все сваякі па лініі жонкі. Майго брата, вот, і напісалі вялікае пісьмо. Напісалі ў Саюз пісьменнікаў вялікае пісьмо, каб мяне не прымалі ў Саюз пісьменнікаў. Напісалі ў пракуратуру, напісалі ў ЦК партыі. Вот. Напісалі ў часопіс «Полымя», дзе было змешчана гэта апавяданне. Ну, дзякуй Богу, што Максім Танк яго прачытаў, сказаў, што правільна ты ўсё напісаў. Смешна і весела. Но так як пісьмо падпісваў Кандрат Кандратавіч Крапіва, то гэта было не смешна і не весела, я вам скажу. Так што я, як бы, з аднаго з першых апавяданняў сутыкнуўся з рэакцыяй не толькі там грамадскай думкі, а з рэакцыяй сям'і, як яна рэагуе. Но я пераадолеў вот у сабе страх перад тым, што я вот не так напішу, некага пакрыўджу. Я напішу так, як я лічу патрэбным. Я лічу па-мастацку, аб'ектыўна. Калі мяне не зразумеюць, то вінаваты тыя, хто мяне не разумеюць, а не тое, што я напісаў. Адна справа стрыечны брат, а зусім іншая дачка. Не, ты калі, ведаеш, справа ў тым, што з братам я 8 гадоў пражыў у адным пакоі. Ён у нас жыў. Ну, у дачкі ў мяне, дзякуй Богу, ёсць іншы пакой. А ці былі такія выпадкі, вот такой вот рэакцыі не з боку сваякоў, а афіцыйнай? Конечно, былі. Што самае такое цікавае таксама? Ну, вот прыйшоў да нас у госці такі Сцедзік Тарвецкі. Вот. І украў маёй дачкі пярсцёнак. Хто ўкраў? Украў. Ну, я пра гэта напісаў. Ён на мяне падаў у суд. Ну, вельмі непрыгожая гісторыя. Таму што я напісаў, што я ў суд не хачу падаваць, не хачу міліцыю выклікаць, но красці не трэба. Змаганне за правы сексуальных меншасцяў — гэта ўсё выдатна, но проста красці не трэба. Вот. А вы дакладна ведаеце, што гэта ён скраў? Ведаеш, проста пераносіць... Я лічу, што калі я некага пакрыўдзіў, так, то першая рэакцыя павінна быць такая ж, як, ну, калі ласка, я напісаў пра вас, вы напішыце пра мяне, калі вы лічыце, што я. А калі гэта пераводзіцца ў юрыдычную плоскасць, ці плоскасць там даноса, ці плоскасць там крымінала, каб я пачаў даводзіць, ну, трэба было б яго пасадзіць, а мне шкада яго пасадзіць. Мне лягчэй было заплаціць там штраф, што я давесці, што гэта твор мой, мастацкі твор. Як бы вы паставіліся, калі б ваша дачка напісала твор, які называецца «Бацька», і апісала такія вельмі прыватныя выпадкі жыцця, напрыклад, што калі ў бацькі баляць зубы, ён плача, ну і так далей. Ты ведаеш, калі гэта будзе таленавіта напісана, то я гэта ўсё перажыву. А калі будзе бездарна напісана, як напісала дачка Сэлінджэра, што мой папа п'е там мачу, то я... Яна напісала проста бездарна. І яна выкарыстала прозвішча бацькі, каб зарабіць грошы. Вот што зрабіла дачка Сэлінджэра. І тут, ведаеш, такая гіпотэза вельмі умоўная. Таму як напіша, так напіша. Хто першы чытае вашы творы? Ведаеш, в інтэрнэт, так як я зараз пішу ў асноўным в інтэрнэце, ёсць такі часопіс «Літаранет», і я вот штодня пішу нататкі, каб на мяне ў суд не падавалі, на інтэрнэт яшчэ ў нас не налаўчыліся ў суд. Вот, то я не ведаю, хто заходзіць, той і чытае. Няма такого, што ў мяне ёсць вот першы чытач. І вы не даеце жонкі, жонцы пачытаць вашы творы на рэцэнзію? Не І даю. Не, вот казкі яна з дамавікамерона вельмі любіла. Ну, так як я перастаў пісаць дамавікамерон давно, вот, то яна неяк всё астатняе нічога. Тады пытанне наконт дамавікамерона. Пісаць эратычную літаратуру, гэта што для вас гэта было? Патрэба душы ці жаданне выклікаць розгалас, рэзананс у грамадстве? У мяне была задача спачатку вельмі такая простая. Як атрымалася? Мне расказалі некалькі гісторый такіх, ну, заўсёды адзін пра другога нешта такое вот пікантнае расказваюць. Ну, такія людзі, і так, такі чалавек в сутнасці. Вот расказаць гадасць пра другога, это ж так прыемна, правда? Вот. А я взял да записал. Раз записал, два записал. Дал Дубаўцу, показал, ён кажа: «Вот это нормально, это литература, зараз выдадим подпольный часопіс и вот поглядим на резонанс». Выдали подпольный часопіс, 30 тысяч раскупили. Вот. Вячорка, конечно, крывіўся, казаў, что ой, я не хочу это раздавать, но приходится. Вот. Ну, зато люди зарабілі много грошай. На гэтыя грошы, якія яны зарабілі, выдавалася газета «Свабода». Ну, а я да этого ставіўся, ну, як вот это якраз, калі ўжо пра гульню казаць, вот тут гульня ў чыстым выглядзе. І мне здаецца, што эратычны твор прасцей напісаць, чым асмеліцца іх надрукаваць і падпісаць сваім імем. Вы не баіцеся, што вас будуць тыя самымі галоўнымі героямі гэтых казак для дарослых? Не, бедышка. Конечно, можно пісьменніка і в суд и за порнографию. Ты меня уже зводила за аморальные паводзіны, вот паслухалі, что я вот некага там зняважыў, мне в суд. Сапраўды там Володю Сорокина зараз судзяць за порнографию. Можна мяне судзіць. Ну, такі лёс пісьменніка. Самое дзіўнае, что опыт подсказывает, что падаешь не там, вот, где думаешь, что вот думаешь, як написать там, каб цябе там не в суд не потянули. Но я был упэўнены, что Эдик Тарлецкий, ну, дакладна не пойдзе в суд. Не, пошел как раз Эдик. А все остальные, про якое я больш жорстка писал там и больш зняважліва, а так. І пытанне звязана з інтэрнэтам. Я бачыла ў інтэрнэце ваш так, эратычны алфавіт называецца, так? Алфавіт? Я зараз напэўна не скажу. Алфавіт. Алфавіт. Што вам дае віртуальнае літаратурнае асяроддзе? Ой, это асобная, конечно, гутарка про тое, про сучасныя тэхналогіі літаратурныя. Ну, па-першае, што яна мне дае? Ведаеце, незалежнасць ад рэдактараў. Я так стаміўся за жыццё працы з рэдактарамі, что вот просто душой адпачываю, что, ну, вот я сдаю «Нашу Ниву» там 25 нотаток, друкуюць 5. Ну, это нормально, это звычайны жывы працэс. Здаю там у літаратуру і мастацтва, там кажуць: ну, уяўляеце, дамавікамерон сюды в літаратуру і мастацтва там не пойдзе, так, ці «Полымя». І атрымліваецца, што я всю жыццё працую якраз, большасць пісьменнікаў не крытыка піша, а падладжваецца пад рэдактароў, каб крытыкам пісалі, можа, было б лепш, а яны падладжваюцца пад густы рэдактароў, таму што вызначае менавіта вот редактор. Зараз, конечно, у грамадстве значна знізілася роля редактора, і дзякуй Богу, я вам шчыра скажу, потому что это была такая двойная цензура. Вот редактор як двойны цензор был за советским часам. Что был, ясно, цензор, які там глядзеў гэтыя дзяржаўныя таямніцы, і цэнзар заўсёды будзе у любым грамадстве, таму што грамадства так збудавана. Але калі яшчэ редактор сябе ўяўляе цэнзора, атрымліваецца двойная цэнзура, атрымліваецца такая вялая літаратура. І таму інтэрнэт вот дае магчымасць працаваць без рэдактара. Хаця там як бы Па вялікім рахунку там павінен быць рэдактар, які называецца мадэратар, і які можа зачысціць, там, зняць там. Но на Літары.нет, вот дзе я працую, там такая дзяўчына і два хлопцы мадэратары, у якіх не хапае сродкаў, каб увесь час адсочваць, што там творыцца. Ну, таму што трэба ж грошы плаціць за выхад в інтэрнэт, разумееце? І таму рэдактар тут у горшым стане, чым пісьменнік. Калі у пісьменніка больш грошай, то ён можа хутчэй за рэдактара там жыць і працаваць. Хаця я стараюся, ну, мае маральныя каштоўнасці вот, ну, ёсць, якія я не парушаю, не гледзячы там, на поўную свабоду. Так, напэўна, вы зараз зможаце ўжо адказаць на пытанні, якія прыйшлі. Так, якое месца ў вашым жыцці і творчасці займае жанчына? Вобраз жанчыны. Каханне для вас натхненне? Ну, ведаеце, вялікае месца займае мне жанчына. Такое вялікае, як і мужчына. Потому что я не люблю, калі... Я наогул не люблю гендерных проблем. Вот. Адкуль і жаночыя псевдонімы і гульні. Зараз это модная тема, там, вот, жаночая літаратура, ці мужчынская літаратура, жаночыя паводзіны, мужчынскія. Ёсць літаратура і не літаратура. Калі Ну, вы захочу... разумееце праблему? Чаму такая праблема ўзнікла? Гендэрная сёння асабліва. Ведаеце, Ну, вы разумееце сутнасць? Как Вы вы там не разумееце, што скажыце, што разумееце. Калі Не, вам я не могу сказать, что не разумею. Не выпадковае ж пытанне. Я лічу, что это на сегодняшний день модная тема. Я лічу, что это модная тема, а не глыбінная тема. Вот. Наогул, мяне заўсёды цікавіла культура матрыархата і жанчыны-пісьменнікі для мяне вот, у шмат у чым служылі ўзорам і зараз. І я назову этих пісьменнікаў, потому что, мусіць, это важно. З усёй культуры матрыархата, матэрыяльнай, якая вот захавалася ў свеце, это крыта-мікенская культура, это культура Крыта. Яна унікальная сама по сабе, яна прывабная для мяне. Таксама старажытна-японская літаратура, дзённікі жанчын, Сэй Сёнагон, я лічу, што это адна з самых гениальных пісьменніц ва ўсім свеце. Яе перакладчыца на рускую мову Вера Николаевна Маркова жила, нарадзілася тут вот недалеко, была такая улица Магазинная, зараз это улица Кирова. Я вот не ведаю, як у мяне атрымаецца, но я хочу улицу Кирова пераназваць вуліцу Веры Марковой. Вот. Я думаю, что это будет справедливо, потому что это адзіная перакладчыца руская, про якую написали в аннотации «Гениальный русский перакладчык». Она пераклала японскую классику на русскую мову. Это гениальный человек. Вот, и она нарадзілася ў Мінску, жыла тут до Першай сусветнай войны. Я з ёй сябраваў. Мне пашанцавала. Калі пачынаецца вырашэнне гендерных праблем саўдэпаўскімі метадамі, не прымаю, не разумею. Не разумею. А пра каханне, там, вы возражаете, пожалуйста? Тут я тоже было пытанне пра каханне. Слушайте. Пра каханне? А можна, я не ведаю. Ну, просто ваш погляд. Дзяўчына спытала. Ваш погляд на каханне, пожалуйста. Не, ну я вінен кніжачку. Хто спытаў пра каханне, то вот. Ну, вот. А я раскажу маленькую гісторыю, якая адбылася 3 дні назад, і вы зразумееце, што жонку запрасілі здымацца на тэлебачанні. Там такая ёсць у нас перадача, я амаль што не гляжу беларускае тэлебачанне. Ну, калі хто глядзіць, то ведае. Но я сутнасць перадачы такая, што жанчыны, якія вот, ну, зрабілі кар'еру, вядомыя жанчыны, выклікаюць мужчыну і там задаюць яму розныя такія фрывольныя пытанні пра каханне, там, Ну, і я кажу, жонка там павінна была быць жонка, Кашыцкая такая, якая аэробікай займаецца, там Тома Гончарова, яшчэ нейкая жанчына. Я кажу: «А якое пытанне?» А, ну, пытанне проста: як ты ахмуряеш жанчын? Я кажу: «Грашыма». Жонка пасмяялася і потым праз паўгадзіны кажа: «Ай, давай не пойдзем на тэлебачанне здымацца». Я кажу: «Давай не пойдзем». Жорстка. Гэта гісторыя пра каханне. Всё Это каханне. история про жонку. Ну, я лічу, што вот ёсць мужчыны, якія, ну, вот, ведаеце, ёсць такая момант, ну, прыспаць жанчыну, да, вот зрабіць там вот таленавітая жанчына і там, взять і зрабіць з яе домработницу. Вот. Я не з такіх мужчын і зрабіў усё з жанчынамі, якія побач са мной. Вельмі люблю маму, вельмі люблю жонку, вельмі люблю дачку. Разважаць пра каханне, ну, тут как-то. Пан Твардоўскі баіцца пані Твардоўскай, як Міцкевіч. Не боюсь. Не боюсь. Скажыце, пожалуйста, а вот як вы прыдумваеце назвы для сваіх кніг? Ёсць нейкія варыянты? Вот «Только не говори моей маме», допустим, была альтэрнатыва нейкая? Ой, это вот Як прыходзіць? страшная назва, я вам скажу. Паказаць адразу кніжку можна. Да. Моя жонка сябравала с Томой Гончаровой, вот это агентство «Тамара», есть у Минску, модельное агентство там. У Томы была дочка Катя. Вот, и к ней Катя, она кепска училась, и она была вельмі прыгожая, вельмі такая яркая дзяўчына. Училась на двойке, зато вот по помосте ходить не было и рано. И мне так склалася, што задавальненне это жыццёвае. Вот наколькі Тома любіць працаваць, настолькі Катя працаваць не любіла. Хоць так я не маю права гаварыць. Ну, карацей, прыходжу я в Троицкое предместье, раніца, где 1:10. Сядзіць Катя, ей 18 гадоў, а она драбадан пьяная. И кажа: «Только не говорите моей маме». Вот, отсюда назва. Ці можна задаць вам правакацыйнае пытанне? Калі ўжо ў спіну, то, конечно, можно. Я не на вас лічу, тут месца ўжо не знайшлося. Калі ласка. Вось вы пішаце надта шмат пра тое, што ўвогуле лічыцца неэстэтычным. Як вы думаеце, ці існуе нейкая ўвогуле мяжа? Ці існуе тое, пра што нельга пісаць? Пра тое, што не дазваляе ўвогуле, так скажем, самацэнзура ўнутры чалавека, аўтара. Мяжа ёсць у любого человека. Это мяжа і таленту, і мяжа адукацыі, і мяжа светапоглядаў. Адпаведна, всіх зняважыць у мяне не атрымаецца, каб я нават захацеў. І нейкіх маркіза-дэ-садаўскіх мэтаў придумаць машыну, якая знішчыць свет, у мяне таксама няма. Ці як там Свіфт. Сказаў, што хачу, каб весь свет ператварыўся в адзін твар, у які хочацца плюнуць. Ну, вот у мяне такіх вот амбіцый, як у Свіфта дэ Сада, няма. Межы ёсць, і ёсць у мяне, напрыклад, тое, што я пішу, ёсць яшчэ таемны дзённік, ёсць інтэрнэтны дзённік. Магу сказаць, што я чалавек светскі, што я не рэлігійны чалавек, не артадаксальны чалавек. Таму у мяне мусіць шырэй погляды, і мне вельмі падабаецца выраз Буніна: «Я человек, как Бог я обречен познать тоску всех стран, всех времен». Мне это вельмі падабаецца. Ну, не ведаю, ці адказаў. Так. Якое месца ў горадзе Мінску для вас самае прывабнае? Чаму? А я скажу так просто, мусіць, самае прывабнае, дзе мой ложак стаіць, дзе я сплю. Ну, потому что так стамляешься, вот, ляжешь с книжкой, лепш не бывает. А в Мінску просто столькі, ну, калі 44 гады пражыць в Мінску, то столькі мест всялякіх розных. Ну, вот, ёсць месцы цяжкія, напрыклад, месцы святыя, светлыя месцы, а ёсць месцы, якія мне не падабаюцца месцы. Яны як, вот, як Богданов казаў, як выклятыя Богам. І выклятыя Богам это месца у нас вот Курапаты. Што там не адбываецца, што мы не спрабуем зрабіць, рашэння няма, сутыкнення інтарэсаў, сутыкнення, вот як д'ябал там вот варожыць в этом месцы, і нічога не збудаваць, не вырашыць, все, што не робіцца, все разваливается. И эта скамеечка президента Америки, мусіць, не выратуе. Вот. Такія месцы, просто я по адукацыі, як вот казалі, што мастак монументаліст. Это чалавек, які распісвае там сцены, адпаведна распісвае саборы. І асноўнае, што мяне навучылі, вот, што не звязвайся, калі ты адчуваеш, што будынак пабудаваны не за тыя грошы, не тымі людзьмі, на праклятым месцы, трэба это место просто абыходзіць. Нават не тлумачучы чаму. Вот у тебя нейкі внутренний голос подсказывает, что вот это место трэба абыходзіць. Вот такое кепскае у нас место вот там, где Журавлиха. Это болото, и вот что там не будуется, оно все разваливается. И это ресторан развалится. Таму вот про такие месцы цяжкія, ці вот такое дзіўнаватае месца там, дзе Клімаў будаваў гэты дом. Будаваў, будаваў, потым яго пасадзілі, потым там хто туды не заселіцца, ў тыя кватэры, там падатковая інспекцыя прыходзіць. Ну, не жывецца людзям. Того, калі будете кватэру шукаць, вот, моя парада, вот доверяйтесь вот, внутреннему голосу, вот, интуиции, что калі не падабаецца, вот, калі там не той чалавек жыве, не, ну, запах не той, вот, нешта вот не звязвайтесь. А вы гаворыце, што вы па жыцці больш, ну, больш глядзіце за сваёй інтуіцыяй, а не за сваім логасам, скажем, а не за сваім такім нейкім рацыянальным пачаткам. Больш кіруецеся менавіта інтуіцыяй, так? Ну, у вас же тут пісьменнік, а не матэматык. Каб вы запрасілі выдаўца, і я б вам расказваў, як там зарабляюцца ў выдавецтве грошы, як пралічваюцца тыражы кніжак, колькі каштуе аўтар, то тады б я быў цалкам рацыянальны. Так як вы запрасілі паэта, аўтара эратычных нейкіх вот, навелак, то я такі ірацыянальны. А так, в принципе, я даволі рацыянальны чалавек. Вот. Можна я яшчэ прачытаю? Так, это мне пытанне таксама спадабалася. Вот. Пра Мінск і месцы. Тут шмат этих. Апавяданне ў прамісе. Это все равно, что это идет. Да. Так, что у нас? Что для вас творчасць М. Багдановіча? Ці змянілася ваша стаўленне да яго, калі вы даведаліся пра яго эратычны дзённік? Ну, Багдановіч мой любімы паэт. Тое, што адбываецца з дзённікам, я лічу, вялікая несправядлівасць, і што яго не надрукавалі, это просто людзі, якім дадзена юрыдычнае права, тут зноў юрыдычнае права, займацца гэтым дзённікам, просто не працуюць. Ці змянілася стаўленне да Багдановіча? Не, не змянілася. Не змянілася. Я лічу, што это гениальный паэт, наш, для мяне адзін з самых блізкіх паэтаў. І я хацеў усё зрабіць, каб друкавалі хутчэй гэты дзённік, но у мяне не атрымалася. А як выдавец, вы можаце сказаць, быў бы гэта паспяховы праект выдання яго дзённіка? Думаю, конечно. Ва ўсялякім разе, калі б мы архэ прысвяцілі, як задумваўся праект, што мы архэ прысвяцім творчасці Багдановіча, і там будзе не толькі гэты дзённік, потому что дзённік это там, это не кніжка, это некалькі старонак, напісанне там двух дзён, якія Багдановіч правёў з Клавай. Але это быў бы паспяховы, вядома, праект. Потому что я лічу, што вот кніга «Вянок», вот колькі яе не выдавай, яна заўсёды будзе карыстацца попытам. Калі это добрая паліграфія, добрая папера, то ёсць кнігі, якія, ну, вот, можна купіць три асобніка, 4. Вот кнігі Багдановіча, калі ў цябе вот ёсць некалькі зборнікаў «Вянок» у розных выданнях, факсімільных, там, у зборы твораў, іх не бывае як бы зашмат. І калі выданне добрае, сапраўды густоўнае, то Багдановіч заўсёды камерцыйны, вот сам адзін. Ён любімы паэт нацыі, не толькі мой. Яшчэ пачытаць запісы. Так. Так, чаму ваша выдавецкая дзейнасць так мала датычыцца беларускай літаратуры? Ну, я б так не сказаў. Я б не сказаў, што мала датычыцца беларускай літаратуры. Таму што, па-першае, большасць пісьменнікаў, якія ў мяне працуюць, это ясна, што калі я жыву ў Мінску, то это беларускія пісьменнікі. Тое, што шмат выдаем камерцыйнай літаратуры, то это таксама абставіны часу. Тое, што я выдаю беларускія кніжкі і буду выдаваць беларускія кніжкі і па-беларуску, это таксама факт, таму пытанне нічым не карэктна. Але і тут ёсць другое пытанне, таму права на кніжачку застаецца. Як вы ставіцеся да вашай характарыстыкі, прададзенай у новым рамане Зміцера Вішнёва «Трап для сусліка»? Ведаеце, вот заўсёды такая, ёсць такі фільм, непрыстойны, калі я так кажу, «Вячэра з паўдуркам». Вот. То вот не бывае без Вішнёва, каб ніхто не згадаў Вішнёва. Вот, як я стаўлюся? Ведаеце, стаць героем рамана мусіць, вот, это ж выдатна, правда? Таму я стаўлюся выдатна да Вішнёва. Што я стаў героем за гэты год, правда, я стаў героем двух раманаў. Ёсць яшчэ такая Марта Пінская. Я там, она чамусьці таксама пра мяне напісала, я там герой. Правда, я чамусьці хожу в елки-палки сюды, ці як, а, не елки-палки, печки-лавочки. Я ніколі не хадзіў, ну, калі герой рамана. Таму да Вішнёва я стаўлюся, конечно, добра, вельмі рады, што чалавек напісаў раман. Ну, вот, і спадзяюся, што ён напіша працяг. А ці можна задаць пытанне пра тутэйшых? Каму? Кніжачку. Хто Вішнёва згадаў? Калі вы са сваімі аднадумцамі, як не з вамі. якія заўсёды прыемна згадваць. Ведаеце, вот малады, в Саюзе пісьменнікаў быў такі стол, вот, падобны на это, з дзіркай. І два інструктара ЦК прыйшлі такія, Бутэвіч з Наркевічам. Наркевіч быў, ну, зараз ён галоўны рэдактар «Звязды», Бутэвіч там таксама быў паслом, там, вельмі паважаным міністрам быў. Ну, вот. А яны тады маладыя, мы маладыя. І яны задаюць нам это пытанне: «У вас ідэалы ёсць?» І ўстае Наварыч і кажа: «Ёсць. У нас ідэалы ёсць. Незалежная дзяржава Беларусь». І Наркевіч засмяяўся. А ўсе сказалі: «Дарма ты смяешся, не гледзячы на то, што ты ў ЦК працуеш». Так што ідэалы у нас, ведаеш, вот, ёсць. Да. Калі мы Я некалькі па-іншаму, да, не пра ідэалы, а пра мэты. Это што такі розныя рэчы. Ну і мэты, ведаеш, яны вынікаюць з ідэалаў. Калі ёсць ідэалы, то мэты, іх проста больш, там былі мэты яшчэ стварэння там дэтэктыўнай літаратуры, там, пісання там папулярных песен, ну, там шмат чаго. Ну, вось так. Я яшчэ пытанне. На, кніжачку. За слова «правакацыйнае». Ведаеш? Дзе можна набыць ваш першы паэтычны зборнік? Ці верыце вы ў лёс? Не ведаю. Я адразу адкажу. Дзе можна набыць? Не ведаю. Ну, можа, букініст хто здасць. У мяне няма. Ён уваходзіць у эту вот вялікую кніжку, но яе таксама чамусьці прадалі. Ведаеце, так вот бывае з пісьменнікамі, калі іх кніжкі прадаюцца. Ну, не все, правда, і по-рознаму. Ці верыце вы ў лёс? Ну, калі я светскі чалавек, то мусіць, не. Ці варта чакаць ад вас у будучым паэтычныя творы, падобныя да верша «Дужыя рогі быка цяжкае сонца трымаюць», любімы верш мой і маіх сяброў? Ну, тут трэба, калегі, дзве кніжкі аддаваць, вам і сяброўкам, да? Вот. А не ведаю. Думаю, што напішу кніжку вершаў, ну, за вершы, вот, ведаеце, калі за прозу можна адказваць, потому что за прозу можна сесці і напісаць. Вот, сел раніцай, напісаў, а вершы вот сел і не напісаў, сел і не напісаў. Калі напішуцца вершы, то абавязкова выдам. Калі будуць горшыя за парку, просто не буду выдаваць. Абяцаю, вот не буду друкаваць, калі будуць горшыя. Дети Там. надрукуюць. О, две? Скажыце, калі ласка, якім вы былі ў дзяцінстве і юнацтве? Чаму вы глупы? Ну, вечнае пытанне. Да. Скажу, чаму я Глобус, таму што это прозвішча маёй мамы Ніны Владимировны. Яна Ніна Владимировна Глобус, так і ў пашпарце. Дагэтуль, да сённяшняга дня. Вот. Які я быў у дзяцінстве, быў капрызны, ўсё мне было кепска. Вот, такі. Калі мне кажуць, трэба ісці, я не хацеў ісці. Калі мне кажуць, заставайся, я ўжо заставацца не хацеў дома. Вот. Такі вельмі быў капрызнае дзіцё было. А чаму Адам? Лічыце вы першым мужчынам? Не, таму што, каб захаваць прозвішча бацькі, псеўданіме, каб повесць заставалася, каб і ад мамы было, і ад таты. Таму што мы жывём в часы, всё ж, як бы там ни было, патрыархатнай такой думкі. І калі б я толькі маміна взял, ну, бацька мусіць не зразумела. Так. Так кому за глобус отдавать? Кто задавал про глобус? О. Так. Вы сказали, что продается, читается литература для женщин. А вы пишете для кого? А вы пишете для кого? Ці ёсць вялікія адрозненні літаратуры для жанчын і для мужчын? Ёсць адрозненне. Я пішу ўсё ж, ведаеце, мусіць, збольшага для мужчын. І я б сказаў, нават не для мужчын, вот, калі, як я уяўляю свайго чытача, я уяўляю, што это студэнт вот, мастацкай вучэльні, які любіць мастацтва, які любіць кніжкі, які адукаваны. Это не пішу для таксістаў, разумееце? Вот ёсць літаратура для таксістаў. Там вот, это маё выдавецтва этим займаецца. Не пішу такія раманы для жанчын, якія там збіраюць усім пад'ездам грошы, каб купіць там 12 тамоў Санта-Барбары. Вот. Таксама не пішу, але арганізоўваю напісанне. Пра сваю сям'ю напісаць, прытым на мою. Ага, не будзем пра гэта. А вот скажыце, чаму ж вы не засталіся толькі мастаком, калі вы пачыналі скрыпку? Мяне вельмі кепска размеркавалі. Кепска. Это раз. Потым, калі мне давалі дыплом, кафедра сабралася і сказала: «Ні разу ні на адной выставе твайго твора ніхто не ўбачыць, твае карціны ніхто не купіць, ніхто табе ніколі не замовіць ніводнага роспіса». Вот. І таму, маючы дваіх дзяцей і вышэйшую адукацыю, я апынуўся мастаком в камісійнай краме і пісаў такія таблічкі М, Ж. Ну, вот, крама працуе там. Ну, таму трэба было рабіць рэвалюцыю. Ну, каб змяніць грамадства, змяніць лад, змяніць шмат што. Пакуль это мяняў, стаў пісьменнікам. Тэрня, это трэба фарбы, это трэба грошы, многа грошай. Адпаведна, шмат прыніжэння. Ты вельмі залежыш ад таго, хто табе замаўляе. Фу-фу-фу. Якім парфумам і касметыкай вы карыстаецеся? Ну, маркі вопраткі, ой, так, ведаеце, парфумам. Ну, Шанелем карыстаюся, люблю касметыку Вішы, люблю французскую, і ёй карыстаюся, маркі вопраткі Hugo Boss. Яго дызайн 36 годзе замовіў Мусаліні для сваіх дэсантнікаў марскіх. І таму тут вельмі добра заціскаецца вот эта вот штучка. І калі там ты куды-нибудь трапляеш нейкія сітуацыі, то не саб'ецца, не зацячэ. І ён быў сакрэтны до 94 -го года, а потым італьянцы яго прадалі швейцарцам, і зараз яны гэтымі гадзіннікамі гандлююць. Дызайн пра касметыку. Ну, прызнаю. Шчыра кажучы, я люблю мяняць касметыку і, ну, як і шампунь, і этот. А, у меня есть еще телефон. Алло, 4 я буду. Я хожу. Ведаеце, у меня еще есть праца. Так. Што вы шчыры, мы ўжо зразумелі. Наколькі вы незалежны самі па сабе у грамадстве? Ну, тут, відаць, не хочацца нейкіх фармулёвак, но я такую не метафору, а назіранне скажу, што незалежнасць з'яўляецца, ведаеце, у які момант, калі перасякаеш дзяржаўную мяжу. Калі ў цябе ёсць магчымасць вот, з адной краіны пераехаць в іншую, ну, як бы і застацца цалкам адаптаваным. Таму я вот з Расіі прыезжаю в Беларусь, з Беларусі в Мінск. І вот калі я перасякаю мяжу і здатны перасякаць мяжу спакойна, то я лічу, што я свабодны. З'ехаў Барыс. забораў мастак, яму як бы, ну, усё. Зараз, калі свет адкрыты, гэта не так успрымаецца, але ўсё роўна размова з мытнікам — гэта блізка, як на круці. Раз не трэба было 1000 даляраў, ну, як бы з працы да хаты данесці. І я думаю, что, ну, вот со мной же ничего не здарыцца, правда? Ну что тут вот, ну, близко идти. І тут вот каля крамы «Глобус» ёсць, я дачыніў выпадкова. Я стою на світлафоры і бачу, п'яны хлопец ідзе наўпрост пад машыну. Я хапаю этого хлопца, адцягваю. Вот. І ён абарочваецца да мяне і кажа, што ну что, пятак? І я думаю, вот я яго выратаваў, вот ён зараз бы трапіў пад машыну. Я яго выратаваў, ён павінен мне быць удзячны. Зараз ён мяне зняважыў, ну вот пакрыўдзіў. І я павінен яму, ну, у мяне ж дарагія акуляры, праўда, і 1000 даляраў у кішэні. Ну, я думаю, ладно, ідзі. Так што лёгка пакрыўдзіць чалавека, вельмі лёгка. Ну, вот мяне пакрыўдзіў. Нармальная гісторыя. Кніжка ў вас ёсць, таму і хорошо. Вы вось згадалі Уладзіміра Сарокіна. Як вы асабіста ставіцеся да яго творчасці? Я лічу, што ў яго ёсць выдатныя апавяданні. У Валодзі Сарокіна. І тое, што ён пачаў ператвараць свае апавяданні ў раман, ну, чалавеку трэба грошы зарабляць. Ну, таксама нармальна. Вот. І лічу, што раманы яго — гэта проста раздутыя да непамерных вот памераў апавяданні. І гэта дарма ён робіць. Вот так стаўлюся да яго. Скажыце, калі б вы апынуліся ў той сітуацыі, у якой ён нядаўна апынуўся, калі б вашы кнігі хтосьці спрабаваў забараніць, што б вы рабілі? Ну, ведаеш, што б я рабіў? Я пайшоў бы ў суд. Ну, вот. Я б судзіўся, як і ён, і даводзіў, што я не пісаў парнаграфію. Вот. І што, калі гаварыць пра Сарокіна, то, конечно, гэта літаратура. І, конечно, гэта яго выпадковасць. Вот чалавек, які выпадкова стаў знакамітым. Вот Марыніна, яна, напрыклад, не выпадкова, там, Бужкоў не выпадкова, Пялевін не выпадкова. Гэта ўсё не літаратура. Сарокін — гэта літаратура. Выпадкова стаў знакаміты сабе на галаву. Сядзеў бы ціха ў Японіі, выкладаў рускую літаратуру, усё было хорошо. Ну, да, так, ты каму за творчасць Сарокіна кніжку аддаваць? Яшчэ другое пытанне. Не цяжка заўважыць у вас нейкі рэвалюцыйны, бунтарскі рух тутэйшы. Вашы творы, а ваша знаёмства з Тарлецкім і Лямбам, гэта таксама выхіл. Знаеце, купляў пуцёўку ў Іспанію турысцкую і кажу: хачу такое месца, ну, дзе вот нашых людзей, ну, як бы, ну, каб было паменш. Ну, вот все там немцы ездят там, где много немцев, вот это, да? А белорусы ездят там, где каб нашых не было, тады добра. Каб нашых тут. Ни наших, ни русских, ни украинцев, ну, каб нашых не было. Мне кажется, есть такое выдатнае месца пад Барселонай. Вот, я прыехаў, сапраўды выдатнае месца, такое цудоўнае, там жыў Сальвадор Далі са сваёй Галай, жыў Честертон, там прыязджаў Бунюэль, Гарсія Лорка, і, ну, проста выдатнае месца. Я думаю, што гэта іспанцы нейкія дзіўныя, каталонцы людзі, вот ходзяць мужчыны за ручкі ўзяўшыся, ну, вот, цалуюцца, вот, ну, паўсюду. Выйшаў на пляж, адны мужчыны. Вот. Я прашу прабачэння. Алё. Алё. Вяртаўся па фотаздымкі, па нататкі, каб я напісаў на гэту тэму проста для яго. Вот. Кніжку каму ёсць, да? Так. Раскажыце, калі ласка, пра гісторыю стварэння апавядання «Слон». Вельмі проста вам скажу. Я вырашыў так, што вот сяду, напішу апавяданне. Калі атрымаецца, буду пісьменнікам. Не атрымаецца, вот і напісаў апавяданне сваё. Вот і вся гісторыя. Дзякую, да. Не, у мяне пытанне таксама. А каму за слона? Кніжачка? Так гэта было ваша першае апавяданне? Да, першае такое. А што? Удала, да, атрымалася? Якія вы бачыце шляхі папулярызацыі беларускай культуры і літаратуры? Ведаеце, якія бачу, такімі і іду. Таму што вот, ну, як бы, усё, што магу, усё для папулярызацыі, для прапаганды беларускай літаратуры, усё, што ў маіх сілах, буду рабіць. Ну, вот. Як я сказаў, што я памру раней, чым памрэ беларускае слова і літаратура. Пакуль буду жыць, да апошняй кроплі крыві буду змагацца. І вельмі жорстка. А нейкія парады для нас ёсць? Для нас, маладых філолагаў? Як змагацца? Несумленно. Всяк. Автобуса. Чытаю на вашы творы. Ну, ведаеце, ведаю, цяжка быць, цяжка. І пакутую за это. Вот, і да хаты прыходзіць сварыцца, што мне надакучылі, вот, і тваё, і твои интервью, и твои вот суды, и то же самое. Конечно, ваши творы. Чытаю. Ну, а хто ж пра сябе не чытае? Ведаеце, усе ж любыя разгортавыя газеты. Вот убачыў сябе, так абрадаваўся, потым прачытаў, калі хорошая, то, конечно, чытаю. Дзеля чаго і пішацца. Что вам... А, задачку, кому кніжачку. Што вам у сабе больш за ўсё не падабаецца? А што падабаецца? Што не падабаецца? Тут так сфармулявана пытанне, што вот это больш за ўсё мяне спыняе. Ну, шмат што не падабаецца. Вот не магу прывучыцца ўставаць, напрыклад. Вот хочацца ўставаць а 6 раніцы. А ўстаю 8, 9, бывае. Вот не падабаецца. Можна сказаць, што вы эгоістычная асоба. Ну, ведаеце, вот, можна сказаць пра мяне, усё можна, што хочаце сказаць. Но тады пытанні пра бацьку, маму, дачку, якія задавалі папярэднія, ну, тады мусіць, каб я быў эгоістычная асоба, сам на сябе замкнёны, тады б не было пытанняў пра тату, маму, дачку. Жанчын. Што для вас шчасце? А можно я книжечку отдам? Счастье? Ведаеце, спакой. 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 Па-першае, што ў вас цудоўна напісана тата. Это как у вас ничего не было написано, этого все равно можно было бы сказать, что вам выдатны пісьменнік. Ну, а па-другое, вы, як я зразумеў, дастаткова блізка ведалі Караткевіча. Што было яго вылучылі такое, як самае, ну, арыгінальнае, самае цікавае, самае любімае? Ведаеце, вот пра Караткевіча у нашай кватэры заўсёды быў цвічок такі ўбіты каля дзвярэй, і на ім віселі ключы ад кватэры Караткевіча. Я там кветкі паліваў, там, ну, глядзеў за кватэрай, калі нікога, калі яны з'язджалі куды-небудзь. Для мяне самы лепшы твор «Дзікае паляванне караля слона». Вельмі люблю. Чытаў не адзін раз, намаляваў комікс, каб прапагандаваць. Комікс быў тыражом 250 тысяч асобнікаў па-беларуску і прадаўся. Вот такія былі часы. А для мяне, мусіць, самае цікавае ў Караткевічу, што тыя гутаркі, якія былі між намі, пра якія я яшчэ не напісаў. Шмат. Я лічу, што гэта спрэчка, якая зараз усчалася паміж пісьменнікамі, што ёсць правільныя выданні і неправільныя, што ёсць кансерватыўныя выданні, ёсць прагрэсіўныя. Это, ведаеш, вайна тупаканечнікаў з остраконечниками. Вот у Свифта было такая, что вот одни разбивают яйка с тупого конца, а другие с вострого. И за это можно усчаць войну. Война на пустым месте, потому что Рая Боровикова, я лічу, что вот яна галоўны редактор на часопіса «Маладосць», і яна ні в якім разе не горшая за Генрыха Вацлавовича Далідовича. Вот что тычыцца «Маладосці», конкретная ситуация. Я не лічу, что Вітя Шніт, які друкуе в «Нашай Ніве» сабачай гісторыі, разумееш, і з'яўляецца галоўным рэдактарам газеты «Лімб», двудушны беларус. Я лічу, што ён нармальны, сапраўдны беларус. Что я не ведаю, там, вот, редактором «Нюса», да, а яна была галоўным редактором программы «Крок» такая была. У русских был «Взгляд», а у белорусов был «Крок». Это была самая прогрессивная передача на белорусском телебачении за всю историю белорусского телебачения. Калі я в простым эфире, наўпрост, с Шушкевичем разбирал, чаму правакатар кінуў пляшку гарэлкі ў помнік Леніна, каб справакаваць натоўп на штурм дома ўрада. Разумееш? А галоўны рэдактар была Ніна Чайка. Ты уяўляеш? Вот. Таму можна працаваць з любым рэдактарам. Но я кажу, Яна гаворыць такое, што не разумееш, ці то яна ідыёт, ці думае, што ўсе навокал ідыёты. Не, ты ведаеш, вот, ты спазніўся, пачыналася гутарка з вельмі проста, што я вельмі стаміўся працаваць з рэдактарамі. Уяві, як я стаміўся працаваць з Нінай Чайкай. Вот. Таму я працую зараз в інтэрнэце, дзе рэдактараў крышку менш. Ну, вот. А тое, што Николай Васильевич Гоголь сказаў, што за пісьменнік, які не можа падмануць цэнзара, это не пісьменнік. Таму, калі я з Чайкай працаваў, я кажу, это самое дзіўнае, што это была самая прагрэсіўная, і дагэтуль такой перадачы не было. Скажыце, а вот якія песні на свае вершы вы лічыце самымі ўдалымі? З якімі кампазітарамі працавалася лепш? А ведаеце, Ну, зараз не было. з'явіцца кампакт, дыск, я сабраў все свои песни, ну, што знайшло, там шмат што уже просто пропало. Мусіць, самае лепшае, што я зрабіў, это была такая команда «Новое небо» и Кася Камаза. Не, ну ясно, что калі Барткевич спявае, это прафесійна, калі сябры спяваюць, это добра, калі была такая команда Бонда, там и Ворожкевич спявае, это таксама все добра, я всех люблю, музыкантов, ну, вот. Камоцкая, мусіць, самае такое было, ну, яна больш за ўсё зрабіла маіх песень, і лічу, што яна. Андрей Федоренко написал про вас. Адам Глобус доказал, что пры жаданні беларускамоўны пісьменнік можа жыць ні ад каго і ні ад чаго незалежным, што ён можа стварыць пад сябе цэлую газету, выпусціць нумар тоўстага часопіса, дарэчы, вось, гэта «Архэ», прысвечанага цалкам сабе, выдаць, не наракаючы на мастацкую літаратуру, ў Маскве свой збор твораў, а пасля трудоў праведных запросто з'ездзіць развеяцца ў Чэхію, Іспанію альбо Таиланд. Такім чынам, сёння ў нас у гасцях быў пісьменнік, мастак, выдавец Адам Глобус. Дзякую вам усім, што шкада, конечно, што ніхто не папрасіў мяне вершы пачытаць. Ну, я спадзяюся, это ў наступны раз. Ну, вы так цікава говорили, что не хотели селяться. Дзякую вам. Может, вы подпишете книжки людям? Сегодня у нас 20. Як зваць? Вячеслав.